ladak ki hokpen disobay fil school mate pathua klam along Singhasan constituency along nilitum kachini na pen karju dulong amuke pinsuar lo supen kadu kavesi bang thongkep ra sirket lapuan aphai BJP na pen congress pen na chipa og dundulo APSLC along dak Singhasan constituency long women wing nang litum women wing ko an sikang tanglig lo o labang isi me pick a question lo nang karju ning arong pick lo ning sam pick lo athema ladak arong nagar women wing atumabang kopi kamatha kopi aning kachil larlo ne alaga arnam si kam claim lo pusi nilitum ning chethepon lo athema kidam tang BJP election ahu la rongnagar PS long ki lukam ta long le kedi meeting ta dudam long le kedi bon si tami rongnagar PS pensi halada women wing abang amit hang amasi aning chebat hasi latum wang baklo adon pensi latum nilitum aphan women wing nang seng non pulo lapen ati hai pi mikring leng pi tami alang li chepadupik lapen alang li organizing secretary lason taksi Singhasan pen women wing non nang chon ji do ulang lapen nang chon tang atum tang alang li ani ng plong pensi ladak nang che song dun lo tanda dage sonalam ni hala BJP etum penangan nije bom la re-election ala maputa ke nang litum mane ke than pa ke joy rat phan ka pamang hu busi penangan nije pondo la soputhak nang litum APSLC women wing pen kopisi puji la soputhak nang litum kopisi ki puila pen kopisi ka chini tun do la pang soputhak la re-election ke do dalam ke litum la re-election matila ako non election ako election do thuwek nangi ko aron bang hedi Assam State Election Commission atum hedi panchayat aron pensi ladak chuge damtang election nang bidat lo tangte panchayat aron pen ge ilitum 6 schedule areas long ki nang biya masi un nang biya masi long lapen paragraph 2 sa paragraph 7 lapen 20 paragraph along ki tok ateng talason lo nang mithang adim nang mithang si chido nai nang mithang adim ki nang mithang si vote jog long lapen nang mithang adim ke EMCM MDLA positami kadang nang mithang akai tum si dolong ni thurlong ni lapen ke kadok kavita kadang nang litum si chisong long thit nang jitu la so rona teng pen pulotang te la ilitum dake panchayat adim kali dake 6 schedule areas an ke dake panchayat aron ban ke election nang bilong le athema la dake ilitum inglong akai tum si kido adim ha pusar pisar adim dan sitame ilitum ha British adim akai pen sitame nang tum mithang adim nang tum cari non calok non do non bengdog ren non nang tum mithang adet ke nang tum le nang tum do non thak non claim non pusi ilitum han British adim kai ta igitu tang te pinyar ni Assam State Election pen Commission pen kopila dak panchayat aron nang gidi laki never it can be because this belong to the scheduled tribe areas belum tinglong khai tum sila daki hang our side and siklem lai people of Karbiang long to namas council tum lapula tum chesong don hai hede la si ili tum ka chesong nang ki rat det usomara farman si tum pini dak di diso bai long ka itum awareness program mass joining program pe dolo la si non ki suluk sodak BJP pen congress pen la pen police daroka OC kato kave tum pen sitami itum ke chesong nang ko kopilo ka chesong hok aphan chesong pek nang ko aki hai sar ji ai ka thar sar ekithan ka chini ke jatong to kasi ilitum abang kutin sitami ilitum chini lo la pen nilining ching sampik reporters aki hai to ana panta nang litum lapuan lo hai ka chesong lo nang litum pen sitami RD nang pidu na pon ning nang chingdug lo la reporter do ana panta arna maherjume pido na la pen ilitum adim ke non re-election na bangke ki dolong da prangji ang ring the piklo la chiklojon pho chiklon proxy philo pulang ta ilitum isi birta ke me itum longji kibang silang MP election phan nalitum women wing ben kon ka chisik do ni lason si nilitum ke a constituency tin sitami nilitum women wing bang ke nilitum L18 ta CC10 ta PS10 sitami nilitum dodi sang CC women wing aki happy risika milipi alang li sitami inot songzapi non head BJP penang itu lang sitami alang li sitami daho sang marling daho head ho damna ni jo nilima yang kipi lason tak si do lang nitum ni marli atum arlo so tumabang non BJP lapen congress atum sitami alang itum nakitun o benajok pinyarni not kiwang ji MP election hutke APSLC laki highway po arnam herjume to tanglo rada herjume ta do thit di mauso sa kaseng dam hian chisik do mani na yes very good question reporters ladak bangke haladak di mahasau sitami haladak Ramesh Kathar aki hai alang li sitami APSLC intang kring abang lo di mahasau ke alang li sitami nilitum han wang nang poni haladak ta women wing nang seng nang popo
di masa tum ta haladang nang hang di masa lu su tum ta nang hang la pen ini kan hinia prang haladang la constitutional awareness gitu dang joni ni haladang nilitum aki haja ka thar sa tum pen dam lo kasi haladang nilitum chirok tok amai do dam lo constitution aputha itum inglong akai ini isi do nang gitu kasi non puthot aki hai Daniel lang khasa si tami birta nang kipi lang di don rabatum si tami birta nang kipi do ladake hadaki deng dam ji apan si tami alang di pen birta adon rap to kan sam birta lo mane isi yang krak pen lang dam prote la aki hai MSC hola di masa long Daniel lang khasa si tami APSLC long nang ki dunje pan angring tipik lo angring tipik lo la pen ke angring ki thian so tagali si nilipan birta nang lo et lo ala ramesh ka harsar alang di si mola aki hai Daniel lang khasa si tami alang di ki inglong khai pan ching hon pika posi congress pen MSC ta chi obup lo ke la so posi ka chini ke zakong po alang di chini si rat det di mahasau NC Hills pen garbiang lo aprang si tami la poson si chisong bom lo la si non si tami prapjit pen la dak kiteng dam ji aphan bas ka do ka we si tami ka chi reserve ji aphan se deli tum women wing pen si tami jo hikia duli si tami nili tum ke chirum bon bom a hisap si dolo along pen along a constituency mate CC committee along la APSLC women wing atum kang ther lai son dola so putha ko PC pui nang le athe APSLC women wing long amai phi punang nak le si ja kong kang tang ring bang phi la sila so putha nang le ko PC pui ni along pen along ke en ther lai le la so kang ther lai adim ke example hok pen si than lo lang ther constituency along bang ke arpu pidat pen si tami arpu chiklem te pin aposal si do la si non reshuffle ke doji angring ke piglo angring in the sense women wing lake reshuffle ako puthot haladak ke same to me ji apan si komamasi dedicated wholeheartedly willingness to serve the self and society la haya jerpi to mapan ako lakak tharlai constituency son son na bang nilitum ako chihumri dam bomlo la pen heta haladak mas joining ta dolo lang her constituency ke hai kong rong pen tami mohen tami nitum chingkilo women wing haladak ta non reshuffle apan bang sararak non lang her constituency chot kalisi along ka prek tami la poson mane tang kring la poson kachet heklong edi la so ki kom hoy adim ki jom hoy adim ke nilitum methang tami LE pen tagi nilitum chedam bom lo CC pen chedam bom lo ka pen central pen tami nilitum rotation nilitum chihumri dam bom lo